Siemanko ziomeczki z tej Ja strony! jestem Ziutek! A ja Rzepa! Ten Ziutek jest właśnie po piłce. Dobra, ja lecę po piłkę z tamtego odcinka, którego nie wrzuciliśmy, bo brak pamięci był, teraz by się tasowali pierwszą drużynę. Wszystko się tylko da, bo chcemy nagrywać na YouTube! Specjalnie dla was! Właśnie! I nasze filmiki będą 15-minutowe, rozumie się? O, Ziut! A, zapadłeś się? Okej, no właśnie piłę, Ziutek. A właśnie, dzisiaj rzuty wolne, nie? No. Rzuty nawet zapomnieli chyba powiedzieć. Więc ziomeczki, dzisiaj będą rzuty wolne. Prowadzone przez Ziutka. 15 minut nagrywamy i koniec. Właśnie. Jest! Siadła! Aj! Mały palec. Ale strzał był dobry, nie był do obrony. Piękny strzał w sztuczku. Na boisku też będą filmiki, ale chyba nie dzisiaj. Albo i dzisiaj jeszcze zobaczymy, nie? No. Co tam się stanie. Ale kopnęłeś te dwoma nogami. Co? Ty tak się kopnęłeś. Biegniesz taką i kopiesz. Ten. Dla was by usunięli wszystkie filmiki z FIFA Tomka. Nie, super! Filmiki z Ciebie jeszcze będą nowe, a tamte filmiki były tylko ze mną. Chcielibyśmy mieć filmiki ze Ziutkiem też, nie? No. Zmienimy sobie nazwę kanału bez tego zera. No, ale fajne mamy te zdjęcie kanałowe. No, zobaczcie te. Czy tym, co my gramy was, to trochę podobne, nie? No. Zrobiliśmy zdjęcie naszej piłki. A właśnie, przygotowujemy też dla was konkurs, nie? Z Ziutkiem. Konkurs, który myślę, że zaciekawi fanów piłki nożnej, a zwłaszcza euro, co nie? Bo to będą do wygrania karty euro, panini, co nie? No. Musimy się jeszcze tylko zastanowić kto. Siadło! Jak to weszło? Ale wiesz jak Ziutek? Supek, weszło i supek. Tako? Ty. No. Kto nie oglądał naszych poprzednich odcinków, Bo mamy też mecz Polska-Szwajcaria. no wygrali. Wygrali w rzutach karnych 5-4. To tam z głową Tomek czeka chyba. Szaka, no. Gran Szaka. Ale Ale- Fabiański to okno. Mistrzu, naprawdę. Dobra, przestańmy o tym gadać już. Mamy to ten film, co podsumowaliśmy. Ten filmik możecie sobie oglądnąć. Co nie, Rzutek? Mogą sobie go oglądać. Mamy nowoczesną technologię. Bo bardzo nowoczesną. Jakby wiecie na czym właśnie stoi telefon, jak nasz statyw wygląda, nie? Ma nawet, A poza tym mamy, ma nawet ten nasz statyw ma nawet uśmiech. no, a poza tym ładowarka się, mamy taką ładowarkę, która ładuje bez użycia prądu. Po prostu jest takie pudełko i kabel. Z oręża. Oręża, czyli z pomarańczowego. No właśnie. Dobra, rozgadaliśmy się teraz. Czekaj, Rzutek, ja tylko sprawdzę, ile ma już nasze nagranie. Dobra. A, jeszcze raz spokojnie, jeszcze 4 minuty już. Już 4 minuty tak było. To jeszcze 11 możemy. Ale nie, myślę, że nie 15 minut, naprawdę 12, 11. Dzisiaj nagramy też część pierwszą tych akcji, bo część druga nam się udała chyba, a część pierwsza nie. Po prostu zła rozdzielność, nie? I po prostu nam się... Po prostu YouTube nie mógł tego przyjąć do siebie. No właśnie.
odcinków, to ja u Żytka dzisiaj spałem. Jurek, 23. Nagrywamy. No, Nie mieliśmy co nagrać. nagraliśmy na najlepszy Mieliśmy co skład. nagrać, to po prostu nagraliśmy. Najlepszy skład na No. Co, będziemy sobie klepać? Bo chyba zaraz sobie ten odcinek już skończymy. No i nagramy ten. Dobra, ostatni strzał i kończymy, okej? No ostatni strzał. Który jak rozleciał. Dobra, później, czekaj. Później pożegnamy. A więc nie używać, lajkować, Koniec. subskrybować. Lajki i suby i wszystko co się da, tylko nie łapie w dół. Właśnie. Więc żegnamy się. Ziutek i rzepa. Cześć.